Tun lha hi ka pona behseh jeng kan sei ding. Lungset tah in nei na ngaima pi hih uvin. Facebook i lut pou pou le kinelna ding kimu jing jing jeng chu. Ka lungdon dan chu. Ahile ahin post pa, ahin post nu ham khat jong chu min apha ding gel a comment in. Ahin comment uva. Delete no ti jong le delete nom deh kit lou. Ipi ti ham kei ka lungdong ta chu. Hiche kitona ding min apha poi tia na post chu nang dinga aphatna ahi, mi toh kitona ahi tia comment a nahin hil jong le na react kit na, react na ga bol a, nuina ho pou na pe kit. Ipi ti mong mong in koiman lungdon ma um te. Ti chu aneo pen lai. YouTube hi nge, YouTube kihon ngen hiu ta chu. YouTube a jong adu ada i post sang ma, eiho a post jong ngai lou pi chu. Meitei ho a tampi post ding um. Amaho bolna sasa jong eiho a i ngoh ngoh jeng u chu. Hiche jeh a chu YouTuber len tah tah jong i nei u. Hindi pao he jong tampi um. English pao he jong tampi um. Meitei ten ei fight bang uva, eihon le fight na diuva chu ipi bol ngai em tile. Hindi pao a example a i sei u chu. Hindi pao a, Hindi he khat chun Hindi pao a i sei leu, khat chun English pao a hung i sei thei u. Mi tampin ti chun YouTube channel nei jouse len tah tah 100K tin le 200K ti ho nei jong tampi um ta. Hiche hin fight i bol leu chu mun mun a upload u tin, athem mo nau, ei ngoh nau hi, eihon kithem channa dingin Hindi pao he hon Hindi in sei in tin, English pao he hon English in sei in tin, ahilou le hoilam khat na thu sei nau jong ei pao a khat in thu ahin sei adih jong chu, mi mu dinga iti le subtitle jao sah kit na, English a noiya i chih kit le thu dih pa chu. Tia chu hung che, hung che teng le min ei mu peh teng leu cha chu. Henge, amaho hi adih hi, en ti diu hi. Ti chu, akinepna khat hi. Ka lunggel a pot chu, sei lou ding kati le kan sei hin. Kati dan chu, mi banga YouTube channel khantouna dinga hung kibol hi ti jong. Hiche chu kei ka don lou pi YouTube channel. Kei a imacha hilou pi chu. Hiche Moi Memorial dinga tia kikoi mai mai chu. Imacha ka del, jong ka del dih lou pi chu. Ima chu. I ngailut uva, hin i khat kha le bou kati a ka bol hi a na. Hiche kan sei pa na gel sei hi na. Loi le pai te ho, nu le pa te ho. Hiche Meitei ten in fight bang uva, fight le na diuva chu. Hindi pao a, loi in Hindi pao a i sei diu, in ngoh nau pa ho. YouTube a thang jeng a i bol diu chu. Namdang jatdang het ding a. Tin le English pao a hung i bol diu. Ei pao a thu kisei jong chu adih ho chu. Upa Langdol hon asei jong chu adih um a le English pao a subtitle a i gollhah peh nalai diu chu aching them. Hiche YouTube a bon a chu flash in bol soh kei teng leu. Amun amun a YouTube channel nei jousen hin post teng leu. Cha chu jatdang midang hon hin het diu hi. Ti chu ka sei nomna khat hin. Hiche ka sei khel jong lungset a nei ngaidam in. Keima lunggel tah kan geldoh a kan sei hin. Ti chu khat le ni in copy thei uva. YouTube channel a ka sei banga chu Hindi pao he hon jong. Hita chu i fight to le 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 media lang panga hin. Eiho dinga chu aphatna hi kati hin. Ting jong le sei khel sei ba um na kingaidam tin tujan a dingin. Hiche ka lunggel kan share pai lungset tah in. Bad comment jong nei bolpeh hih uvin lang. Kei jong ka lunggel hi um val hi na kong seidoh hin. Lungset tah a ka sei khel jong le kingaithem utin. Nabonchauvin Jan tin mangpha, sun tin chibai, ina galdot kit diu hitai. Bye.